mo fai ngalo beja awa ke kaua le pua malafo mai elea ayalulo ako pulele kamalelo makogo pulele maamo besawe mapulo solo fawona pulele po umma fo fia fai kolo ai sulula fo bolama fo ile fa ayalulo ako pulele kamalelo makogo pulele mapulo solo fawona pulele ako po umma fo fia kolo sulula fo bolama fo ile fa akai palo fo wanga fo wanga ai pulele ba oi Ile fia ola tu o ne
Tu singai lunga ole emaili tu si tu toe tali mai I se whainga se peleni Nema whai le fia ba ai Wanga o atala po atula po mai Whai se fufuanga I se no fuanga I whailoa I ai Nangona lamba olo umimita Ole mawhai o na wha amatala ina
ua le no fole leilo o fia va ai o folinga ua tata vale lo fatu ai o ufa atali luma o le tali ngalu ai panga wali wa ina ua e va ai ia u liua o manatu ina ua e iloa o a ua le fa atau talo e le pale ni fo I malo mana o ngolo o taati ai no fina ngalo o se tama mau o e ta I fai tau se lau miliona o na tupe ile ato o se ta amale fo e remote control e le ai fo iso na fa alo mali e la upele o si a uola lamba o le o so male ato ato ua o fiu fo I e text that you oe up na ua ele ango a vei fo lunga o le Facebook le lua ta malena ta malo a fai maso e le se loto le anga a le lua ulunga ni e ngata I le lua vai aso O manatu ua whakaseina Ino ua talo o profile picture Alo amale I e whai Tanga pese tamani usila Taunga ta edeni Ole ofu asio ukaseni Ua e whaape ai o au o se tama militeli Awelo wa ai na walalo Ia te a ua le whaatau talo O la utala la lea ia manatua awane ingalo Le whai masona te lua o atu Ile a solua na mawai atu E tolu tau talo na ia sawe ai talafu E le savali mai na ia tolo tolo mai a u Totongi mai lo amanu e tele ia luatu Liua o manatu ina ua e iloa o a ua le whaatau talo E le pale ni fo I malo mana o ngolo o taati ai no fina ngalo O se tama mau o e ta I fai tau se lau miliona o na tupe ile ato O se ta amale fo e remote control E le ai fo iso na fa alo Mali e la upele o si a uola lamba o le o so male ato ato Ua o fiu fo I e text that you oe up na ua ele ango A vei fo lunga o le Facebook le lua ta malena ta malo a fai maso E le se loto le anga a le lua ulunga ni e ngata I le lua vai aso Liua o manatu ina ua e iloa o a ua le whaatau talo E le pale ni fo I malo mana o ngolo o taati ai no fina ngalo O se tama mau o e ta I fai tau se lau miliona o na tupe ile ato O se ta amale fo e remote control E le ai fo iso na fa alo Mali e la upele o si a uola lamba o le o so male ato ato Ua o fiu fo I e text that you oe up na ua ele ango A vei fo lunga o le Facebook le lua ta malena ta malo a fai maso E le se loto le anga a le lua ulunga ni e ngata I le lua vai aso Dr. Rum Production. It's your boy Cheesy.
Se fe au kua kukuplanga Ai oso Ongal lima, ongal fa Samoa mo Samoa yeah Sa o mixing of fuanga Ele se bebe si uso hafia fianga Singo fuanga e momo o yai le kele o kangaka Awale e se kangi ngau le aka E whalongo mai foila e se o kom fai e wha makala Winga maala kau kia wia inga ia kak sa waklengo fuanga Whai mai o le keke e aku le fili Sa momele anga sala Koe whasalo ma fofau fuli kua mai lele anga Uso kako whai e se suinga o le olanga Wale mea le wa iai Samoana Ova sawa sawa la le alu kupulanga Fase le si uso fa amuka longolanga Ai le mafofa mumua iki ngala a amue ngai mahua Uso ia e manga kua O kako Samoa e fa avai i lea kua Fai nei loa se suinga O e maita Tu mai lo lima Fai nei loa se suinga O e maita Tu mai lo lima Pemeo le kele o le kupe kere whai ngā o anga sala E peia o se ngaka e so solo yo au kawhai kau mawhai e wha alaka kure oi mai le anga Ai asa o whiwhiringa i e seki o la sanga I le o a o se ka ngaka ua mama He wanga o se ka ngaka wha a kau wā A e kau mawhai e ku uak se whau kuanga yo au kawha Langa o kia lofa ya ke oela kukulanga O leo langa ringe e pese ka alonga e ke ka alo fo I la ma se whakua ke le awa e ke le whasosonga Ke le kofkofonga e ke uia ku fo I uso yalo le poronga Ai asasi fo I lau kua e palasi Ku umai lau rima ka konga lue whaka kouma o le loko whelo whangi Fai nei loa se suinga Tu umai lo rima O e maita Tu umai lo rima
te whaatalo whātu i le Tala'Lasi fo i le tātou atunu i le ni fo i vaenga o le awa uli. Whaasalo whātu so i fōmanuia ma lolo sai ma lo fo i le tawātai fo i lunga fo i o pe hawa ngā luenga. Tiu te mawhaiva ia pei o na masani i le tātou atunu le fo i wa amatalia i a ngā luenga masani ia pei o na tā ape lava i le to tele fo i le tātou atunu. Ia whaatalo whātu i le tātou polkalame nei o lau lava singa ma lau lo pei le fo i wa amatalia i le o ngā tonu fo i o le nei fo i a so lulu wha malulu asu tātou atunu ia o lea sa motosia ia le tātou a polkalame le aso na nafi. Ia tai tonu fo e fo inisi i lātou na ia o le fo i ona wa ai mai matantari mai fo i tātou polkalame. Ia ale ua toi amatalia le tautua ma le o nanga. Ia alau lo pei i olo o tu sa o atu nei le tātou ofisa autu ia i nei whale lau niwi Samoa. Ia whaamalo fo ia i le tātou atu nuu ia i whiangai fo i mga luenga le ngata i Samoa nei. Ia au i lātou lo mwhai ia o na mai mō mai ma whaafonga mai ia i atu nu e whiol nei ke lo pei o lo maua mai le tātou tautua. Ia te tonu fo i nao lo o maua lava ia le soifua lau lei ia mai se fo ia o le saunga le mope ona ye ia le to tele fo i langi ia a o tanto ye fel nei a tau sanga ia nei fo i vai tau ia le fale tonu e fo ia o le covid ia mai se ia o le tele fale tonu fo i nga luenga man tamau a inga fo i langi ia tato maul file mo malon sai fa tai le mo toi mo tanto maftanga ia i lau polo kalame nei to amatalia ia lau lo pe Samoatv Tala'Lasi Samoatv Tala'Lasi mai mo mai ma fa fonga bai fo ia o nisi fo tātou por kalame masani o lau singa ma lau no pei o lau taua fiafi ia mai se ona i tala mai Samoa i milo o tupu le so ia ma le tele lava vahenga na o nai pisi nisi fa tala va foi ia i pisi nisi fo o lau sua le tātou tautua ia i le tātou vahenga na le agrochemicals o le moatonga complex ia o le maunga fo lau o le tātou vahenga na tau Messina restaurants Samoa rental Isha peon fa ngai nei le tātou wa mtala pola mobile money ia man tele la va vaenga SS ia olo o mafai ia ona ye fo tonu fo le tātou wa lo pe i nei Samoa ma tali tātou po kalame ona fa fianga tātou to tali wai ia ma vai fo le tātou wa po kalame ia wala fo le tātou ina mal fa fonga mai le tātou tunu se impata fea lo utaula ile ta ole mfai lo fia ba a ole ne wale au na wale mfai satali mai bosolu manai watia ia fa avasifai ke aka ka mai ke nei lo mai mau me ke lo pe ngai ya ko su masu yang ya ka too much ke lo e pa wa ku pa pe na ba o le ko poi le ke ai wa su ko por ese por fuño ma tek sa ko ko kan mai sa i wa e ku ai mai mau le o nga wa so nga fai fa ku le pai su i la ba ma ku ai sia e fa pe ai su pai mai lo sei wa o ke de ai se si kala si ai Una ulu cha
tala mole na ile ima imau Tau mawhai oe eu ese ole fili Wa ole u ale tama e maini Ne i te i ua mama pai Sunga lau pa keki Do te le whanau te le la iti Ua le te o ini a o ngā hinga Nga ole a masau Lo ole tala mole na ile ima You heard it in the streets, yeah, we got the city bumping. Cooking up beats like fresh cookies out the oven. Leaps of pretty faces with some new fans locking. Family show we love when my neighborhood rocking. Red and blue flag with them 5 stars rapping. Oh, Valu Lima making moves, money hunting. Fake brothers fronting. Real Usos only good music, sipping liquors from night to morning. Nothing but good vibes, simple rhymes for you dummies. Nothing but good vibe, peace sign for you drumpies. Drop my free kindle dish the heat before we jump in. Cause it's a celebration every time that we come in. Stuff a bandwagon, you can jump in my fuck van. Take you for a ride through this jungle with my cool clan. Seaside to side with my uncle Jai Iman. JT Allah, brother Donyo, I'm a big fan. Ile kusida ngale wailoa eka ngaka ai wakele ngaka pingel mako au aya au umamfa amake solo ile ala ai lo se fa walunga ai pau ola upala ikinga fo ise loko se songela upala ai eva maliko isai sole male musika fa uma fe au so mala ulilia ngaka inga ola fa ngua me maka peke kuilo maunga se ma e maka maka ale lale leila koko ngole ai wait city flame side se eva ma ai ai pule oyo fika e ke velo ai eva fale lege va ve ai ge uma ai peke vai le penina nga o kama a sa inside a black so let's say o master job if I need it
fai olo e tau sa i dio ni mea whare le nei maanga ta wale wha atotonga ino mota malawa le motonga postry and furniture sua sa unge tali mo lo manaonga. Wa iei lo mātou to mai wha apitoa mo le fausio so o se mea whale si keili wha ona po nei. Pusa tu, pusa lava lava, pressing table se whetio ata mo enga laulau ai se tino foa mo a inga mātou te fausia ino foa mo manu manu ta puai. E mo whai fo ora mātou so ani mo le wha le leo so o se mea whale ua wha le angaina. Tōsu ino kava ono foa ta vale, puse nua palapala, wha le leo lau pidiati, wha pipi ino pola ma ta poleni mo lau ta vale wha bea lo mota. Ua ma whai fo ora tongi online mai i so o se atunu ora lo langi so o sau wha atau mo lo ainga. Ai mātou te kiriva ina i whai to o lo mota ma lo ainga i Samoa nei. E se fulu tau sanga le warranty o lo umatau mea whale e ia inga wha apitoa le motonga upholstery and furniture se tadi mo so mana onga tau mea whale. Asiasi nei loi la mātou i tū lau le Facebook pe walau mai le telefoni lua fitu o tasi mo nisi o whaamtalanga e winga i la mātou au nanga. Tawa tele na fa mauti nono o sefe lau sapo lau ta avali. Ile fe alwa ia lungo awala tele vavavi. Ma fa ile ako motors and mechanic vai tele na soani ma fa ma avenga mo oe. I au nanga nei. Fa mai no le swa usui no fa ma swa usui na atso le afio lau ta avali. Service no lau ta avali amata mai la vai ta avali la iti. E o events ma Hilux. Ma fa fo yo na lipe le ako motors ia fi swa o lo fa ngai nei no fo anga tau business. Fa pe ma ota malawa. So ta nei lo Ako Motors and Mechanic, telefone fitu tasi fitu ono fa, pole ono tasi iwa fa ono, moni si fa matalanga. Wa talaina nei la mātua o nanga mo le whawhaingo whea ino la whaina mai o tupe mai atunu e mamau. Le lope i shop e whaingo whea e taungo whea ai toe vave o na maua. Mātua te whaonga ina ai telefoni whea vea ai le Vodafone Samoa ma le Tala'Lasi ma le Digital Mobile Money. Mo le malam lama atili le mātua tautua asia nei le website www.loapaytvradionews.com mo nisi o whamtalanga. Se la fo mai sa kupe le loa pe i shop. O le a foi. Loa pe i shop. Loa pe i shop e whaingo fie, e taungo fie, to e vanve o na maua. Te whatalo whātu tau tali umana tātou pokalami le vaenga lea wauli palase ti munga ia I mātou ia I nei fo I whalau niu. Ia me se fo I tala whātau taulanga I nā fo I ua ia I tūlanga fo I lea ia waipe o le whale tonu lava lea leolo ia I tātou I nei Samoa. Me se lava vaenga ia o lo o whaatari e pasi ma wala lea tunu e te me mana vaenga luenga. Ia male tu uai fo I oa onga le whanau. Ia o le ku ai ngā tūlanga fo I lea ia o le leiloa fo I ia ele to tele po fele vaenga ole a alo ia ina ia malu e fo I mai timunga ia wa fa mo fale fa tali pasta tato I nei Samoa ia na ona ia vaenga fo I le fa amal malu le pito ilunga ia a ol pito ilalo ia no winga ia e ke kamo e lava o Yesu ele vaenga te malu ai ia pa o te mi te tele fo timunga ia ona ole e tu lata fo ia I le vaenga ia o lo ia le tato wa seaside ia o vaenga la na no winga I le si vaenga ia o le a kasu e solo ia farka polengi fo I lea ai la to lo o faia la to a fa ata wala to o lo ese taulanga ia e tau ina malwe fo ia ona o le fo wa ia ti munga fo ia tato ia I le nei fo ia solulu o ngata tonu fo I le nei vai ia sol fenga fo ia tunu manga luenga mai se ia tele ni so nai fanau le wa to ia e ia wa onga al telefo e kalesia ia ai le mata wato le vai aso nei le ole a faiona tu wa onga fo ia le tato malo ia ma onga tu langa lua ia makolisi baenga mana yo o ia tono tato watunu ia ai onisi ia o onga le kalesia ia ele tusa ia la tu wanga ia mai to ia onga pe ona ia tato malo pe ona swinga na le wa ia tato nei foi vai tau ia fatalo fatu sunga ia desaria na alum faina mafuta mai fatalo fatu fo ia malai tolu efu
ia fa mai malo tau tua fa manuia le tua ia manuia fo fuanga me tiu te whangai fo il nei fo ia a solulu a mese fo ile tu lata fo ile fai unga fo il nei vai aso ia toi lua lava na ia so le lo tsoi ia ona mai a fo ile le nei vai aso la toi le vave fo ile o le anu taimi vave fo ia le masina ia male tau sanga ia ole fo ia ilo na susful mal limal nei le masina Julai ia ole masina fo ile masina au kuso amanatu wai ia laso fa pitoa mo tamai o langi masamo ine ia ai mai se ia ona ia vaenga fo ile ole ase ese atu wai tanto ile fai unga fo le tau sanga ia sam fai ona mi patia mai ia ne tato fai ngamalanga le asa ia fo ipena to etali mai fo ia to tele fo ila tunu mai va solente enelias fraile ia ole mai ta watu ia ole wa amata ona va ia tulanga fo ile ia ona onisi fo ia oveve singa le sa tu la mai ia ila to le sa malanga mai ia mama fa no fo ese fo ia ivaenga fo ile wa mai ia ona ta pena ile ta to malo ia mo ila to le lo fa no fo ese mo le se fulu fa aso ia e pio le fa fita uli male vaenga le utu la mai ia ole mafai le ona malanga mai ila to me atu no e mamao ia maawina mai ia ava malos ia mafaonga ina ia matango fia te tonu no fuanga le olo mfai na maua ia matupo lava ia tu langal na manai vive singa pe ona ia malanga na le sa nga email vasolente ne nuinga ia ole si vaenga na le me tawa te ole a fa tau tai tato la to fai malanga mai samo ne ia me se tato ava fa pitoa ia ole mafai le ona isa wala mfai na tau fia ia le toi au mai ava nga ima au mai ia atato ava malosi wale me tawa te le stulanga fa saina vaenga na ia ole ala volo o nga i mai ni se la to malanto ava malosi ia ai a fai ole o tu la i mai tu inga tu langa fa penelo no winga puipuinga ia me se sanga le mo tato watu no ia malanga mai samo nei ai mai se sanga le mo ila to lo ma fai ia ona fa no fa se le se fulu fa so i telefo yo no fuanga ma fatal malo tato watu no io e vai nga mana tato te ma fa ai fo ia mo lo tato sanga le mo ai me se fo ia ile sawa fo yo le tele ma fa la vela vit supu le olo o ye tato ile nei fo ia vai tau so fuanga ia male to telefo yo so fuama mau le o ye fo ile ngata fa mai ia a o le telefo yo fe vai inga o lo ye ile to telefo tato la langi ia fa o tato fa fianga le wa se mele vai le wati lu se fulu ni minute ia le wati e neli tu lai tasi Chalo ia manuia su
ole fatungan matangofia na ia mai le punia lava afa mai fo i mai ia ona i faafia fianga nei o leo o ia tātou nei fo ia vaenga lea wauli e ngata i malolonga o tamafutanga ia e mese fo i tūlanga leo olo ia susu i inga le tāu olo ia i mātou i nei Samoa ia whaamalo le tātou watu nu leo mai tā watu o mafuta mai ia le sunga ia lio a inga per amo leo ia o leo olo o a whaatasi mai nai Alaska whaftai le mafuta mai ia whaftai fo i le whengai fo i mtute mga luenga o te roe le isi vaenga fo i lea leo lo o whengai mga luenga ia ai olo au mai lama lo la tau taimi e mai mo mai ai ia ma whafonga mai fo i ia inai tātou whaafifianga sui whiwhiloi ia manai musika ia mo le fsosoani fo i ia tātou tiu te ma tātou ngā luenga whaatalo whasunga ia Rastaman ia ma leo olo o a whaatalo whamai ma lo tau tuatu nuu from Christchurch ia i New Zealand ia ole sunga lio a inga whamai COVID-19 fulma le iwa ia ua whaatele ina ia le aso le nafi le ono sfulu new cases ia afe lima se lau lima sfulu ma le valu tu mau ia o ilatou le ua ma li liu ia se fulu fitu mai ia oka tapuni fale pinko ia mau ai le tele o tangata ia ekele lava i Samoa ia e fia i ka alonga ngei ia o pray for us ia whamai sunga ia li o ainga per amo mo mia lava tātou fo i ona i o tātou ainga ma i la jolo mwhai o na au mau ia tunu e mamau ai mese lava tunu lea le olo o a whaatele ai wha mai pe whaatupula ia i pe ale whai numera o i la jau le olo o mali liu ma a fia ia mo mia lava fo i tātou tatalo ai mese fo i ia o nisi o na i ainga ina ia whaataua ia awalo pipuinga ia maise mai o ka koungi i Samoa maise lava tātou Samoa e se fia le si vaenga le pinko ia ai o le tūlanga a whai na te sila fia o lo saunga le mumalo soifua malaloina ia e tau ona e whai e tūlanga ina ia puipui e fo i lo soifua o le soifua lo ainga ai maise o lo e kalesia ia a maise fo i o le vaenga na eme atoto ai ina ua mahua na o fia ole ale toe ola whaatolo na mimitai ola uloto ua suila uva ai o ulua male pule ole hotel ngai te lua ai mai ai ole tupe na mono atu na ulango na fo ilo na musu atu sautano no fo ole oa ole lano langi le ia te a ua amanga gono unei matiba malo unei le tango lima magi e ua pau ole mea unei tinga ina aina o amatu umba ila utau singa uata ilo Sunga
Joy tali manjan po kalamin leva yang oleh wali joy fa malum fa chan lo fa ja joy junu ya mai se fo imana jua ya oleh jele ja jo bai nga ya oleh lo fa jo je ya fo ya ja jo po kalame ya oleh ja jo chawa fia fili tu lo le fia fi ma ja jo na report fo ya chala mai sa mo ni se bai nga lo tu po jono ja jo junu ya mai se ya o bai nga mana ina ia ma fai ya ona sila fia fo bai nga lo tu po fo ia I tonu fo I Samoa nei a mai se lam fo I le vaenga tulanga ia ole fa ale tonu fo I o tatou I le COVID tele ni se la tau le o a malolo me la tau ngalwenga le ngata Samoa nei ia a I la tau lo mfai ia ona fa fonfonga mai fo ia tunu e mamau ia wale me tau watu ia ole vai aso nei le ua fa te ia fo ia le to tele o I la tau mai tonu malo tele o America ia ona ole mfai le ia ona to ia whaongai na fo I ele ta I o malo Amerika ia le tātou waenga nao le face mask I lusto whai I la tau manatu ina ia whaonga waenga nei mo le pui nga I la tau wa mese ia o le atu nuu ia male malo telo Amerika ina ia mawhai ia o na fisosoani fo ia I la tau le olo tau sisi la le whaonga ina o tātou talipuni ia mawaenga ese ina ia fisosoani tātou waenga na ia male lalu langi fo I o lo o whale tonu le COVID-19
talia ino uanganga e mai au mau au auna o se bolonga molaua fionga o te talia male fia fia au le tangata pisi pisia Leo te ai I le fu pe o te inu mai le sapelu pe o te nofo I le asa o te talia no uanganga pe fai au mau au auna o se bolonga molaua fionga o te talia male fia fia au le tangata pisi pisia o loufa ai unga e pule o e laua fionga o olea le whaingata teu te fia teu te wilo tava no uanganga whamawalalo tu sape o te le mangalo honi o uasa totoe ia whaia So I bowed up on my knees. I've been so blind and I'm feeling the pain. Help me see the beauty just like after the rain. I pray above, Lord, can I be forgiven? I'm tired of these pains in this life that I've been living. I'm reminiscing about my past mistakes. There's so much more they can handle, it's more than I can take. I was brought down low, I was down upon the dust. I didn't know where to turn, I didn't know who to trust. Too many fake people and too many lies. I start to realize my path and I start to visualize. I found my life and I'm never looking back. This is the honest truth, I only speak the true facts. Brothers and sisters, I hope we can see the light. Let us fight together in this fight called life. Please, Lord, forgive me, Lord, for all my sins and the pain that I've caused. I stand here before you and praise your name for the love you have shown me and the path you have paved. Whamangalo mai e me se sei sa o whai. Rewa o polonga o ke fia sao loko wai. Whaakasi mai lo anganga e whaamalo si mai. Rewa o ko o kuni ma o ke o le aku. Ia e alofa mai ma whaamalu mai lo o whaku. Ma mawhani nea venga ma nei pōpua ngā. La vea I mai le ali e nei kai ni whainga ka. Whaasino mai le ala ma lo o pononga. Whaafawina e lo o nganga e mawa ai le oli oli. Whailo whina ngala ale o wala lo o rock. Sa e whaia le kaulanga sili le whamalini lo koko. Me leva ona lutia I le vau fili fili. Sa amo le polonga I whainga le fili. E ino o mawaina oe. Oe le li lo whaao lo tanga. Ua sui ai lo uolanga.
Judgment Day. Help me back, change my ways. To you, Lord, I give all the praise. Take me back to better days. Forgive me, Lord, on Judgment Day. Help me back, change my ways. To you, Lord, I give all the praise. Live on the lutia, live on fili. Sa amole polonga, ifinga le fili. Ekino o mawaina leli. Lo fa'ao lo tanga, usuia ilo uolanga. Yeah, keep your heads up. Tomorrow's a new day. Let us all come together. Let's bow down and let's start to pray. Let your light shine bright and keep up the fight. Remember your purpose every day and every night. Let him know. Ia tatel tari uma tātou Paul Kalame ia o esel tūlanga le oa ia le tāua tātou i nei Samoa ia o le tūlanga i le ngata o timunga ia o le malosi fo le savili ia ma le tua o lo o iei fo i tono Samoa lunu winga tūlanga nā le olo ia tātou le o ngata tono fo i nei aso lulu ia i nei timunga mai se ia tātou whaitete fo i vāenga mai se lava tala whātai no i tāulanga ia o lo o mawhai o na mase se fo i le ala tele mai se la tō o lo o whemelanga ai o ka ko sa mo po le hala vale timu o mal mas ese ha ona sanga alu telo ta vale pe lava foi le ele o yese fa le tono lo ele ta wa ta to sa mo lo no winga ta wa va ngana ina ia ta to baba ai mol pipuinga me se foi lo ta to sanga le mu ia ile nei foi ya solulu ia mo le mai ai foi o ngalwenga me se la to foi le olo o tulata foi ina mana mai ngalwenga nei ya tula foi la fa fi le o kwata le tula story na minute ono ia il dai mina ma to nei Samoa ia fatalo fatu ia ile to ese ia me se foi ia o le mafuta mai tato po Kalame sunga ia malai to efu ia o televise sua ia o le sunga ia Desire ia o nai paanga le sunga ia Enele o Mel Titi Elena ali o ainga ia o hele fili ia male sunga ia Ana ia o le sunga ia le su ese le tuala o taua sefo o Atisia o Maria Losio fatalo fati ia Sapati ia o Kelepi ia o le atupue le long faina mafuta mai le sunga fo ia Sina Yopu fatalo fam fa malo atu sunga ia New Jakarta ia long time ia ile sunga ia New Chapter ile oto ia so tai mai fa tai o le lava meta watu ia ele o mfai ia ona comment mai tato po Kalame ia o le lo mai mo mai ia ile telefo ia fa afia fianga le tau tua ia ale tato lo pe o lo fa tau te ia so te tasi let him know. Masalo salo langona wasui ona yo winga toton wolota wa ainga telefusia uile fale peita sefa avale vale telefia va ayo mata Yola mapelo peka fama kasuinga le mafanga pangrelo fa wa makanga kasuiki ikanga mo kala meka ko o ula fa uka ya fola fola mo yesu ingar mafuka soiva aya la wata lo kisipe a o manava wa fa a folinga me
te talia pea ita. O no lo suafa. E fa manga lo mai ai la uang sala. Awa o tele lava ia. O ai e ale tangata o le matawi le li. E fa sino ina tu ia e ia le ala na te filifilia. E mau o ia le manuia. O la na fa na fo e fai mo la tore nu. E o vai ua matu salamo. Ua matu soli au tu la fono. O matu loto. E maa. Ua matu faya yang asala. E o vai sila maiane. Ua le ai lava so matu lelei. O loto maumata amio masese. O ali famana lo maiane. Ei ko mose yo kangaka ngai sasa ile papa ai le o loi kanana. Kuma maka ai le o ia ile laa. Wa fiwe papa senga longa ngwe loko maa. Fase fuka usanga o faka milo le pau makua. Fa pupula maka I va venga o le tua. Alanga le fia a aisa fafanga ile manai. Ving fia feingu ka le papa punga le vai. Vai luola sami ula ai kolosi le motorway. Le lemo ai falau malanga vaenga e fiwe fei. Le lemo ai inga le famo runga fa somsili. Ele I ave kanana le yanga e va veolanga pipisi. Le aise ese nga pe a fa kusamba I Samoa. Kinganga o iloku ai le male fia lokoa. Fa fefe coronavirus ka kungi uma falesa. Ka fea le fa kua wo uma yaso fainga ka. Ma kua nga. E o mae ua matu salamo. Ua matu soli au tu la fono. O matu loto. Ua matu faya yang asala. E o mae sila maiane. Ua le ai lava so matu lelei. O to maumata amio masese. O ali famanga lo maiane. Ese esoto le bitiko numero tetunome. Fainga kale ngukwe peo nga lipo kia emose. Au mai ai kupingo la vea I mai le poronga. Ai le mafai le nguo muinga mafai kionga. Ngai unga fau le povi au lo fai ai I tonga seo ke ofo ya alonga. Le eise fa po kua o loko soi fua ye opa. Fa penga ka koupea o nga kele le manguia. Fa ngaloa le kua pea o nga opa lo fia fia. Le eise fa pekai a ngale kakalo manga onga. Ma kele fo ya aisi ai le ai ama se alofa. O mai fa amai ai vale sa puko le mau kakalo. O umale kao le loku ai sui lau fangu maso. Kangaka fa penga o umanga kangu le sami ula. Ele fia le tua I le kangaka fa morunga. Fa longo I upo le pese. Sauka ko kukuli mafako ese. E o vai ua matu salamo. Ua matu soli au tu la fono. O matu loto. E maa. Ua matu faya yang asala. E o mae sila maiane. Ua le ai lava so matu lelei. O loto maumata amio masese. O ali famanga lo maiane. Umalengo kwa inga mose le iyo I kanana. Maliusi koya I lau no sifuluong kausanga. Ula ima yo sua sa ule kwa e makaala. Sau oi se o so se kai whainga malanga. Ai se sasi ngai kei lo le whasalanga. Ave kua pā whaile ngu e kongi I maa.
fongi le fau kange fau avale fai kaanga le ola fa babau o fa ka mai kanana ele ma fai ngai sao ai pe ai le salamo ele fie Yesu ile kangaka loko malo le milo mai ko komu ngai ku ia lu vai se maa manga kua e fai si va piapi ole awala so ia le kautulei pe fai se kala e fa mangu ai se okay fa amawala loko akuli ma fa ko ese liu alo mai alo wali I fa mole mole wa matu salamo wa matu soli au tu la fono o matu loto ema Ia ile toi tari man tato po kalamen tato e pena I pese pesenga sui fe filoi ia mai se ia ole to telephone tato atunu ia olo o mafai ona fa fonfonga mai fo ia atunu e mamau ia o tulanga lava le ono ia tato te tap e pela vai ngaluenga ia ai fa tai fo ile o ia nei vai nga tato te tala talo ai fo ia ma so tai fo mai la to wolo o mafai ia ona fa fonfonga mai atunu e mamau ila to wolo o fiangai fo mamalo longa wa ni so ila to le wole o toe anga ia la to ngaluenga ia bo fa ngaluenga ia ona le tato fa mai ia ai ole mai ta watu wolo fa wina pe ia la nga mai tato va fa pitoa ia le olo fo fu e malanga mai ila to le olo o toe fo mai samone ia wa mai fo ia le la to nga luenga fa vai taimi ia ma nisi fo yo singa mai ia ma ta fa nga fo isa nga ia ni so to telele o to taliu mai ia iso ta to wa tunu ia mai se fo ia ole wa maleo nga fo lo femalanga I fo ta to wa tunu ia la to fo fuanga ia tunu mamau ia ole ua ta punia ia tele vai nga na se I solo wai ale sa ia ni se la to ro nga ia mo fo fuanga ma ta fa nga pele o ia se tu langa po o se isia vaenga to suia mai le tato malo le lava lo fa wina vaenga na ia mole puipuinga ia mai solo tato saunga le mu ia mai tulanga fo ia le afianga o lo ia nei ia le lalo langi ma tu mo le Pasifika ia ile covid se fulma le iva a o te tono Victoria mai le malo au se talia le o mai tawatu o lo ia I lava ia le to tele la to lo afia ma pesia foi ia ile fa ma ia le covid ia fatalo fatu sunga ia tanu ajang ia osati ni falaniko o Edgar Howard dedication please ia manatu ia le sunga ia Edgar Howard ia o nisi fo ia ila to mai nisi wa tunu le olom fai ia ona mai mo mai fo ile tato po kalame. Thank you so much Edgar for tuning in and watching us here at Lope Samoa. And always give us a dedication if you want to dedicate any song to your friends and anyone in your family. Thank you so much for watching us here in Samoa. Ia te manatul vaenga lea ia pole sunga ia ekor ia o stasi fo yo vaenga mai ia nisi fo yo atunu ia wa tatu tele o malama ia inga ngana le olo ia ina to tele fo elato ia ke lo em fai ngiso elato ia ona fa liu ia vaenga nei vai ole tele watu nu le olo ia tato ia olo o mafai ia ona lato wa fa ngai na ole lato ngana ia ai e fa ale le fo ile lato wa
whaaliliwi na ngangana Peretania pe o le vaenga nā le olo o a tele fo ia nisi o atu nuu. Ia e whaftai o le meta watu ia o le olo o mai mo mai nisi fo ila tau mai nisi o atu nuu. Ia malatoe whauina tātou pa kalame leo te mau fo iona mataria leo le tātou lava singa malau pe o i malau a tau fiafi ia ili tu lai whai la fefe le so. Senga mungi uai, ase ako loa fe ai. E kolokolo mai se manua ko a aki ngi fo mai. E iai ala pala le o le vanga fifai. Ai ka ke musu nge i pasae ange i ngā sau aka anu. Ola umiki ngā whai o kakau whau le pikolo ui afu. O ke ia nge i lunga ngofo manga ku ngaku. O mila ke le fongi sa uvidi aku. Ai peia o se musu mai o ke alu aku. Kalosia, ai ko kusa o ka mangaku. Ke loa ngā whai sau mi ke whakakau ia aku. O mea umai lo loko e au ngā whai lo aku. E whate ngā whai oe, whasoa mai aku. Ke ioe mai loa me ioe a kakala mai lo whaku. Ke uspoa whaka e au e le e pepe au kuringa. Unga e matala sa sala le vaveo. Pe senga manu lele, o le tai hao. A o alo o lo upapao. Ta i ala mai pe ale fetuao. Ma o langi pese. A o faa mo pe a o ele pepe. Ma pe a
it in the streets, yeah, we got the city bumping. Cooking up beats like fresh cookies out the oven. Heaps of pretty faces with some new fans locking. Family show we love when my neighborhood rocking. Red and blue flag with them 5 stars rapping. Over Valulima making moves, money hunting. Fake brothers fronting. Real Usos only good music, sipping liquors from night till the morning. Nothing but good vibes, simple rhymes for you dummies. Nothing but good vibe, peace sign for you dumpies. Drop my free kindle, dish the heat before we jump in. Cause it's a celebration every time that we come in. Stuff a bandwagon, you can jump in my fuck van. Take you for a ride through this jungle with my cool clan. Sit side to side with my uncle Jai Iman. JT Allah, brother Tonyo, I'm a big fan. Ile kusida ngale wailoa eka ngaka awe kele ngaka pingel mako au aya au umfa amake solo ile ala ai lo se fa walunga ai pau ola upala ikinga fo ise loko se songela upala ai eva maliko isai sole male musika fa uma ai fe au so malau lilia ngaka inga ola fa ngua me maka peke kuilo maunga se ma e maka ale lale leila koko ngole a big city flame side se eva ma iai ai pule oyo fika eke velo ai eva fale lege va ve ai ga uma ai peke eva le penina nga okama a asa inside a black so let's say o master ciao Basi ai taulo vai setama ita inalele umasabali mai o ule manatu be ita fia ile tai o lo sa utanga setala ai sunga senge fita mai be fai o sawo io e apele sunga senge seta umai ulema faina alo ese ola uma alright tell us a pretty tay name manelo aulele if I saw pero I was too late you look so sexy so fine so amazing I wish I was a man and you would be my lady I promise I'll stand by your side I will guide you protect you girl if you are mine please tell me if you would be so kind now I wanna hear whatever's on your mind when she calls me she thinks that everything's fine but she don't know that I really want her to be mine so I ask her if she wants to wine and dine but her head to all sorry baby I am not your kind so tell me what is your type girl I really want to be your man let me show you the things I can do so take my hand there's no one else just me and you trust me with your heart I love you forever do so okay oh sungatain we lili wa langona I was looking forward to umalo wa lofa o a ngame wa emusuwa ya ika lo unge makipale pasio foringa wa ngame this means not your type if I'm mole pretty chain it out mine I wa okama matele popola ba ai plenty of kunga and fish in the bite ma be ana e amai say I don't know how to tell what to I only I love for sa of banana they are fine I do it so a point of time sunga
Sing every time. Wow. Ia tai fatalo fatu ia ile pa ia malo tata watu no ile foi vai ngala fiafi luas se fulu tolu minu tele o teneli tu la fai ne ia mato i Samoa fatalo fatu sunga ia Alex fa mai ia o le fo ia timu fo nei ia ile motu ia ofunga la au Quake City ia ole avaingana ia po ole tata wa vaingana ia ile Christchurch ia pe ona fa mai le sunga ia Alex Burton ia ole Quake City le lo fai ngoi nai le city fo ia ina to lo o ia ile stetena le tele ina shake ia ile tele o mafui e tele tausanga ia malo lava Samoa ia uma ia le no sai malo fo ia el faltua ia ile tautua to no faftai Alex mafuta mai sunga ia Betty Nansen D ia love you all from Wellington, New Zealand. Thank you so much for watching us, Betty. Niso faenga fo ia pe ona ita to watu nu o mato Samoa ia o le susu ia ita le ua maua mai fo ia la fie ia me se fo ia ua uma fo ti munga ia ele oni ti munga fo ile fa apopole ita to ia ona ti munga ia ita fa malu fo ila tunu ia ona o le olo ia mato tau ia po Samoa lava ia o le atunu e mafana ia ai e mafana ia toe lau fofonga fia ia tangata fo i tono Samoa se lona sila fia fai ni se lan tau whafunga mai ia e whaftai tele le mai tau watu ia o lo o tau fai tusa uma ia manuia ia malea lofo le tua ia i tato uma lava i wila fo ina tato vala ma tato wa nofo ese fo ia tunu ia ai o lo o mawhai ia ona saunga le muso tato watunu ia ila lofa maleanga le o le tato watua ia fatalo fatu le sunga ia aitasi se wau yeah, from Seattle, nice. So beautiful. Since I my own, oh, and I cater to you every day. Oh, oily billy lo ufatu. So baby, if I'm here to oila umana mea. I hope to man to a baby lo utoila to my futanga. Since I my head, keep money lo wolufia ukita. Fa itula le mo foi ona o tua Ako fama ya oi sima ole le mama nami pe o se tua se ya o fika tene awa e teita o te tene wa ave solo maingi o fa amaka ile fa ama ile wa sa pe o se mala wa mai mau wai le soifua o ka ngaka kalu ile au sanga ile ai me ale anga la lo langi a ko wa fe ya o fainga le la i wa kapungia me uma ai fa fe ya enga tasi ole ai no wa fa solo ma enti ole pusa ai sa eva ai la o ile me ale wa ku wa ve si uma inge o a ku uma never give up au fainga never give up wale ka wa mi saingi me a ma au se me ai fo i wa sililinga aya never ai wa he pa never it's the road that keeps me going on. It's the road that keeps me holding on and on. Makau ki au whainga ile lalo langi uma aku ula popoa male basa pasifika lea ua feo ai wa kasi ole mika urunga li ke le unga masila kapungia le ava no mo lika angelu uma sei uma ku ko virus se kawila wa ole o mai ole unga ai ma fo e wai mau kalima e wa ai la o ile me le wa ku wa ve si uma inge o aku uma never give up au whainga never give up wale ka ua mi saingi me a ma au se me ai fo i ua sililinga aya never give up never it's the road that keeps me going on. It's the road that keeps me holding on and on. Se sainga wa
lava makua e koleanga avaku ko corona ko mai tole people so wakinga makai ko ai mileanga wa uba ko mai mangi virus le ayo so walo fa ile si o manga a umalu me au la fa sangam ka fanga a wa e paulenga ole me ko ke mawa le ukulenga ole story marekala Fa mai whātunga nā fa mai joy a waku ia tō corona ia pe ona ia sasi po ili pese tono jantu wa tunu ia o nai pese senga fo i meo lo tupul nei mai tau soi fuanga me se wa afianga fo ia le olo ia i tātou i le COVID se fuluma le iwa ia i tonu fo i laulangi ia me se ia o motor Pasifika lo ia i lava ia whaitetenga ia pe ona ia i paenga nā lunuinga ia sili ona tā ua ia mao ngā ia le tulanga fo i peona ia tātou e uilava fo i ina le i o mai ia le wha mai ia i tono Samoa ia ai olo o vava ia lava tulanga ese ina ia mautinoa ia lo tātou sanga le mu ia mai solo tātou puipuinga fo i ia pe ona ia i fo i tono Samoa nei ia wai o lea mai tau watu ia e le whai lava ona malo lo wha mai ia i tonu fo i le malo tele o Amerika lea lava lo o wha o wina lava ia tūlanga nā ma afianga fo ia pei o nā mali ni wai fo i soifua ia ai fo i le isi wha mai lea mai tau watu ia le ele i ma watu po o le a sao ia le ngoa le whai ona whai ngoa ina le tu ai ngā wha mai ia o lo ia fo i tonu fo ia o le malo saina ia ai o te mine i o tau sa ili vaenga ia ma po le a tonu lava ia tu ai ngā siama le o whea vea i le wha mai nei tonu saina ia tu langa nā ia o le wai tātou tele o le maua vaenga ese le wa au mai tonu atu motor Pasifika e le na o Samoa fo ila le tupo i vaenga le wai a o ina tātou wanga ini se watunu ia e pega vaenga nā le tātou wa aia nei ia o te tonu ia o nisi o atunu e tele le au Filipino ia e tele le au Kolea ia e tele fo ia nisi i lātou fo i lea mai ia tunu lava nei pe o nā ripotia mai wha mai ia o tātou Samoa i o kele au sainga ese le wai ai Samoa nei ia o tūlanga nai au ona tātou wawa ai fo ia mō le saunga le mō le tātou watunu ina ia sa ini le vaenga ia ma po le a tonu lava ia tu ai ngā wha mai ese le olo au mai i lātou ia matu ai ngā ngai o inga ma vaenga le olo o mawhai ia o nā awhia i fo ia tātou wa soifua ai mai solo nei vai tau i le tau me fou le ua a mata ia o na wha ofi mai tono le a Samoa ia ma mawhai ia o na ave wha na ia i te tonu fo le malo seina ia ai o le tele o nai fisi wa sia ki ina vaenga nei mole a watu e tunu mamau ia pe fea ia ona le mawhai ona la jau maua ia le funga le asari potia mai se tasi ali isainga no winga ia ta ua ia mai o launga luenga malo mata whai oi mo le puipuinga le atunu ia wale mai ta watu ia o lea fo isa mo lia mai fo ile nei ali isaina ia ona o mawhai lea ona ia tatongi ina niso ila jau olo oa siaki ina ia o loa nei matunu e mamau ia ai whaau fiatu ia telo vaenga lo mo mi lato ia lato pisinisi ma lato vaenga whaau ngai ia le funga nei le lo mau i Samoa ia ai o lea sa mawhai ia ona whaasalaina ia i le whaasala tine tupe ia te lue ma to te le lava ia le tine tupe le mau le isaina nei whai pisinisi nei ia i le funga le ua mwhai ona ia au watu whaina ia i whafuatu matatu watunu ia fatalo fatu ia le sunga ia Pupusio Juliano ia maloso i Manuia from Melbourne, Australia, 15th of July 2020. Manuia le tua i lau fionga te mai tai Manuia lo waso fatai lava ia i lau tofafo ia Pupusio Juliano le mafuta mai ia mai se fo sunga alo sito ese ia le lo fa malo mai fa mai malo on sai malo tai tua tunu ia le manulu le iai
ia o le fusi mai a please mai a le apai cho failua ia whaftai leo le tātou wa fusi mai sosoangi manuru leo lo ia tātou ina tunu ia male sunga ia ai tasi se wao ia wa aile ma mai e wa ai tātou wa masini na wa corona ia nai vaenga foi ia pe ona ia le motu foi ona vaenga na i te lol na ia ole ia te me fale tonu wa vaenga na ia ona ole to tele foi la to le lo anga i me lua tātou benga ta fai rangi fa malo ia te otolon sai fa malo te atina tala ia mai talo fa malo te tua te sala malo fa malo si man vie tu te nei solo fatu ia ole suna ia Lena Chris leva mai bless ia faftale mafuta mai ia se tātou le fusi mai ia ale sunga fo ia lo situ ese le lo tar sanga mai pa mene swai inga fusi fo inea ia fusi mai me fa mai le o lo malulu ia fa mai le sia va inga fo ile le te ina tarta le fo ila tunu fusi lava o ia la o lava me to tino fo ile ia tato te tarta le fo ile nei va inga le wo ia fa fonga tato wa tunu e fa malolo sa e tato malolo nga lulu ia le te mama fo ia ona motu sia failan tātou maftanga mai el tātou pokalame manatua tali tu lai fa ona fa tele le tātou tawa fiafi malalo pe manisi ona i tātou reporti ia ma tātou tala mai Samoa mfaina e fa fonga mai ai le fiafi nei let them know masalo salo langwa wasui onai oinga totonu lota uainga telefusia uile fale peita sefa avale vale telefia va ai o mata pe atu mutu mutangata songi pe o eu senta mai angelu wasusulu lo fa amaoni am salenge yola ngapelo peka fa makasuinga le mafanga fangrelo fa wa makanga kasuiki ikenga mo kala meka ko o ula fa upe ya fora mo yesu ingar mafuka soima ai ala wata lo kisi pe a o manava folinga meuma lelo fawale tutusa telefusia uile fale peita sefa avale vale telefia va
Io e whamai ia Joe Failua, whamai ia e te lefia fusi a te au e te lefia wa ai o mata pe a tumutumu tangata aia e alu le loku pei o le a ngelu foi lea a ia e sao e le si foi inga whameso ia ko ke ola leanga whape ngā ia e le ti ngā hinga foi ia o si a vaenga lea po tu pālea ia o tamai e tātou ia e le se fusi ia ma se kisi e ke ave iai ia peha o inga maa ngava mai paula ma tūlanga ke a kai o kai meu uelau ke kusi ia martaimi foi lea ia ole a e tango e fai kau ia le kokongi se ko ia inga ia lea sa ngalue mai lava i le vai aso atua anga onga le hailo se tupela atou ia amakalo foi onga fai singa wa ami ole angal na ia po na ia wingan na ia fatoa fifi ala pe fa ia kule wa mo me te tongi le vai aso yo so ia ke le lo lo fa penga ia e fa ma lolo sai tato tunu le vai aso le wa mai ia ona fusi ia pe ona fai mai ia Joseph Failua ia po cho Failua ia wa mai ona fusi pe ona talo sanga mai foi ia ele tato pa angal na ia ile tulanga foi ia mesele sunga lo sito ese mo mia lava le fusi le malu roma ko sa mo ia kaule mo mia le fusi nei sa mo ona oleve vela le tau ia ona ole o sa mo foi ia sa foi ia ni va enga na ia paula watu langa le lo ia fusi sa mo ia lo nuinga ia o taimi foi le wa paula vale o to inga taimi ma wele malu ia ma to ia o kaimi foi le wa tafa mai a tal chai ia fa malo lo sa ile tunu malo ia le tau ma chai ia e kari e foi le ava enga ia e me se lava le au fusi nga ia lo ia ngei ia pe ona talo sanga sunga ia lo si ia ale fa mai ia le sunga foi ia anga funga ia fa mai e fusi lava o ela o pani popo e aweke awete mena o fu le mea le lua te tua oi ia po o lo uso tangata ia onga e ave matulanga foi e kau ai foi lo uli popo ia ai fa talo fa tu sunga ia raso yang ia fa talo fa ia raso mai malo li fa toa over ai to ale ia oi nga fa kwa eva ai mea te au ia au le vanga over ai te oi ia ai fa tali ma fa mai ia lo fa tu mania telefon fanga mtiu te fenga i ma oi sunga ia loisi ia male sunga ia langa vale tito mai watching from Alaska ma lo tua ia male fonga i Samoa ia male sunga fo ia lo se fa mai fa tai fa tua ia malo lava tua tu no fa tai mo le pese ia lo fa tu manuia le afiafi God bless ia onai motunga afana tato te tata noi fo ile nei fo ia vaenga fo ia o le afiafi ia ile manava i fo i ngā luenga ia mai se foi ia o tiu te mawhaiva le asa tanto ile nei aso lulu ia pol o ngā titono le nei vai aso ia taitono e toi wha manulu atu la tunu toi wha manino atu ia le wha solongo le tanto por kalame nei tula le fiafi ia o na unisi o tuatuangia tanto por kalame le ala ua mawhai e ona le wha taunuina le tanto taua fiafi mala ile so ia ona unisi o tuatuangia ia manisi fo i o ngā luenga ia ole a nga ia tuai ia le tātou lo pe ia ili nei whaitula le fiafi a mese foi ma le toe wha o wina i le aso atai au ia ole a mwhai foi ona motu sia i foi ia le tātou wa polo kalame ia ai tai tonu le ato e maua tātou so ta inga ia mo le a stofi pe a tātou au li atu le lofa maleanga leo tātou atua whaatai tele le atu nu le mafuta mai ia o hafo ini upu mani whamtalanga tau le tamari i lau whafonga ia tai tonu manatu ia ua ma fai foi ia ona faafifieina o tau ia i vaenga foi ia pei ona faatautai ele tautua malau au nanga ia a fai ai sai se fale tonu ia faamagalo mai ia le au ona faatauaa ia ai manu ia tele nei ia fiafi ia i fofuanga ma tiute se fatalo fatusunga ia tafaonga la ulu ia famai talofa falongolongo atu Melbourne ia mele pone na lo mafuta mai tanto pa anga ia mese ia nisi la to ia na wa mana ngal wenga tu ua ongal fanau fa malolo sai fatalo fa foi nei tinama tama matua se tatu tunu ele ngata samone ele fangaloina o to ia tunu mamao ila o to wa ngal wenga fo ia mese le tapta po ia le wa halong ma fai fa fanau fe anga ia matiu te mangal wenga ia pe ona tutofi itato te tasi ia tato po kalame na la lava singal nei tu la fiafi fa te tele le mafuta mai mai se ia ole mafai ai ona tato mafuta i lunga le tautua nei a laulo pe lau lava singa ia malaulo pe ia po o lau Samoatv Tala'Lasi malau Samoa Radio Tala'Ave ia i nei fale lau niu toi fa talofa fo ia tato sponsor le motonga complex ia ole tato Aqua Chemicals
o le maunga for life restaurants tātou isha pe ona whaongai nei le tātou Talama tātou mobile money. Ia o nei vaenga o mana e manuia tele nei a fiafi i whasusanga Samoa i whainga malolonga foi leo le awhianga i ma oto ia i le o ngā titonu le nei vai ia. So God bless you all. Soifua. Baby now Pussy my it's a only man Kissing my own only moving to Talk to my amo it's a love honey Pussy just in my Baby now oh now baby now Uche momo opela baile mafutama Ina itu mo pele mafana Ole lo fala opele ilo tava Ma fusia pela baile fia Hang on to feel They pay my own no wow Now it's us But now we are no back to Say tally my Now you Safi matawana pa Pape ole mutia ile sam Say to feel Yay pale my own no wow Now it's us But now we are no back to Say tally my Now you got some safi matawana pa Pape ole mutia ile sam Tele ole sabia o e uatas La rosa natsumai arasi So ani wale
Taya ia I mafita ole nei o langa Na o fa soa tu ya oi o umafatianga O solang mo na atonu e te malama Ha ua puni te ai o la uva ai pe ana e loa mai O la utala mai le amatanga O oe o lo ui o I mata Hana o I loa ina Tele tu ua le nei mama I lo lima Hana o I loa ina O te whaatali seia o wa ai I o folinga Ma I mawepe ano toe lai titi Sei o whai atu o oe usili Whai mai so manatu Pete tali a pea u I lo fatu It's a facility I say I will over a pea I ought to follow in until I know I far up I will only love enough for long I'll say ona If I know how to let me a money most sa olotonga Say hello now let's do in now luanga no mau Be leto nu ine I emu sufa pepe na fama mulu Hana o I loa ina Tele tu ua le nei mama I lo lima Hana o I loa ina O te whaatali seia wa ai I o folinga Ma I mawepe ano toe lai titi Sei o whai atu o oe wasili Whai mai so manatu Pete tali a pea u I lo fatu Hana o I loa ina Tele tu ua le nei mama I lo lima Hana o I loa ina O te whaatali seia o wa ai I o folinga Ma I mawepe ano toe lai titi Sei o whai atu o oe wasili Whai mai so manatu Pete tali a pea u I lo fatu Whai mai so manatu Pete tali a pea u I lo fatu Whai mai so manatu Pete tali a pea ita I lo Kaya maging umarkaya mo doon ang sa malakang layo na kuha. Leo, ang yung may luto ko kasasabo. Leo, sa un mga kiw kau may makakaw. Walau mabaw perangon baka fofula. Au le ang komulo kako kaya ang sisirfay. Leo, mako kakiko yay may bakal. Ake kele lupe wala bersima. Wah, le fasosoy. Say tu la imaya Ya sisi la fua La utanga vai Lo tava vai eu le trovo amor
Sosi